On ne peut évoquer le Maroc sans penser au célèbre paysage de la région de Khelat Mgouna. L'ocre d'une casbah suspendue, un bouquet de palmiers qui semble faire de l'ombre à un petit ruisseau pour que l'eau reste fraîche malgré une chaleur torride. Et le tableau est achevé. On ne peut rester qu'admiratif devant un spectacle aussi prodigieux et devant le travail accompli depuis des dizaines de générations. Faisant front à des éléments peu indulgents, les habitants ici ont su s'accommoder d'une situation géographique pas très favorable et d'un climat parfois difficile. Ici, comme ailleurs au Maroc, le bagage traditionnel et culturel est conséquent. En dépit des siècles, celui-ci n'a rien perdu de son authenticité. Pourtant, il a fallu lutter contre un contexte économique national et mondial qui, au fil des années, a vidé villes et villages de sa population. Ici, les ressources sont rares et précieuses, souvent insuffisantes pour satisfaire toute la population qui, attachée à sa terre, est restée malgré tout. Ainsi, ceux qui n'ont pas cédé à l'envie d'aller en ville trouver un travail payent durement cette opiniâtreté et doivent doubler d'imagination pour rendre leur activité rentable. Ici, on ne choisit pas son métier. Ce sont les quelques métiers praticables qui vous choisissent. الموروثات المهمة بالنسبة للمنطقة هي الورود. هذه الورود اللي كتعرف واحد المساحة ديال 800 هكتار أي ما يعادل 2250 كيلومتر طولي. وهذه المساحة يعني الناس اللي كيستغلوها تقريبا 6000 فلاح. اسكو كل شيء تدير يتقبلوا الزيتون اللورد داور حيت اللوز دا الطرزات تاويت نضات تعبرت عبرت في السوق تعبرت شويه خطوط ديس لو قلنا يزري لورد يزري اللوز ها غور حتى زرت صغار حتى زرت السوق ديال تاويت تعبرت وانا دا دير المصروف نسنت راه انت ودني انت تخدمت. Il est donc vital pour chacun de développer son activité de sorte qu'elle permette de faire vivre et travailler autant de monde que possible afin de sauvegarder et de valoriser le potentiel de la région et à travers lui son patrimoine culturel. وهاد السنه هذه راه المكتب الجهوي دار واحد العدد ديال البحوث باش يعني استطعنا باش نبحثوا في الجينات ديالها واكتشفنا بانه هي الورده الدمشقيه يعني الدمصينه هي اللي متواجده في المنطقه ونظرا للخصائص ديالها ان شاء الله راه باقي غادي تزيد للقدام. L'absence de toute industrie dans la région force les habitants à entreprendre et à développer ce que la nature leur a donné avec assez d'imagination pour être attractifs et concurrentiels. Avec le soutien du ministère de l'Agriculture, de nouveaux axes de développement ont ainsi été explorés. Parmi eux, les produits du terroir, qui permettent de valoriser l'expertise ancestrale et la spécificité géographique de chaque site. Et ici, à Khelat Mgouna, la rose fait depuis toujours partie de la vie. Ici, on grandit avec la rose. La rose fait partie de la culture et de l'identité. C'est donc tout naturellement que la rose fait l'objet de toutes les attentions et de tous les espoirs. العلاقة ديالنا بالورد يعني كسائر الأسر يعني هذه علاقة كيصعب أنها تنقطع بين الإنسان وبين الورد يعني واحد العلاقة اللي هي مستمرة ومتواصلة وغادية للأمام. Même si on fait les études, lorsqu'on a une heure frais, autrement dit, ou bien de vacances ou là, un week-end, on vient pour faire la collecte de la rose. Parce qu'on attend dans notre mémoire, on attend la saison de la rose. Toutefois, la fleur en soi ne représente pas une marchandise apte à faire vivre la population de toute une région. Et c'est là que la culture traditionnelle rejoint les contraintes actuelles. Techniques et moyens modernes se sont mis à la disposition du savoir ancestral pour exploiter comme il le mérite tout le potentiel de la rose damaskena. Ses vertus, connues depuis toujours, ne demandaient qu'à être utilisées à travers toute une gamme de produits dérivés. C'est ainsi que la fleur a pu être justement valorisée, ouvrant dès lors un vaste champ d'activité pour tous ses protecteurs. وحنا بغينا نحميو القلعة
من هاد المنتوجات اللي هما اصطناعيه باش اننا نبقاو نخدموا غير بلي برودوي اللي هما طبيعيين. Les techniques modernes de traitement et l'engouement général pour les produits naturels et authentiques ont permis de faire là où il n'y avait qu'une ponctuelle opportunité artisanale, une réelle opportunité de développement pour la population locale. La filière rose est ainsi devenue l'objectif commun pour l'ensemble de la population qui a décidé d'en faire son activité principale. La culture elle-même de la rose et sa cueillette ne sont que la fleur qui masque le bouquet et ne suffirait pas pour subvenir aux besoins de la région. En effet, le travail de la cueillette en soi ne dure que quelques jours par an, et ce sont tous les produits dérivés des précieux pétales qui ont permis d'alimenter en travail tout un pan de cette population. En modernisant et en créant des structures compétitives, la demande en fleurs est en croissante augmentation et avec elle l'offre d'emploi. واحد الانتاج السنوي ديال تقريبا من 2600 طن حتى ل 4000 طن. دابا العام الجاي ان شاء الله يمكن غادي نزيدوا في الخدمات، حيت مع الزياده ديال الورد خصك تزيد. هذه الكميه هذه يعني كتعالج فيها تقريبا يلاه الثلث. يعني هذه المعامل يعني اللي كاينين في المنطقه، كاين واحد العدد ديال المعامل اللي كيقطروا هذه الورود. بناء هذه الوحدات كيشجع الفلاحه على الزياده في الانتاج ديال الورده اللي كنلقاوها مستعمله في كل شيء، سواء في داخل المغرب او خارج المغرب، وكنعتبروا من بين البلدان الرائده في الانتاج ديال الورود. يعني كتنات الوقت الا انا رومي تاكل في نفس المعامل اللورد القلعه الناس ندن الزوات اللورد هاتيسول ارتد سنزام كيلو اللورد كيلو نواتاك دغيا هات الحمد لله يجر كيلو اللورد كيلو نواتاك. Cette métamorphose ainsi amorcée, il est essentiel d'organiser la filière afin d'optimiser les moyens et de partager de façon équitable les revenus ainsi générés. Des coopératives se sont constituées afin de permettre le transfert et le partage des connaissances, garantissant ainsi un niveau de qualité homogène et tiré vers le haut. وهذه المجهودات كتجلى في تكوين يعني واحد العدد ديال التعاونيات. الان وصلنا ل 8 ديال التعاونيات، وكونا واحد المجموعه ذات نفع اقتصادي لتسويق المنتوج، وكذلك واحد الفيدراليه بمهنيه ديال الورود العطريه بالمنطقه اللي كتكفل حتى هي بجميع المسائل اللي كتهم هذه السلسله. ان غادا غاقيت فعن سوانا غنتزايد الورد غنتزايد يتتفات توثمين ديال عاود التعاونيه نيت يسلغن تيكيت نيت تعمرنا مانيك لومبالاج بزاف الحوايج داير يستكلف نتا نيت التعاونيه. لا وجود للفردانيه ولا وجود للشخص الوحيد. الان الاقتصاد العالمي كما معروف انه تيمشي بتكتلات وبتنظيمات كبرى، وهو اللي تيفتح مجالات خصوصا في التسويق. D'un point de vue personnel, les coopératives permettent également de professionnaliser le secteur. On a vraiment ce qu'on fait, on a fait une activité vraiment très intéressante, c'est l'accompagnement des femmes. Comment? Via la formation, soit la formation sur les techniques de l'agriculture, de la rose et tout, et aussi sur l'organisation des femmes. عاوننا دات التشكره ودات الفلاحه عاوننا مع الديق مزيان صافي نسير تعاونيات تيتماثيل للورود العطريه، نسير الملفن نخدم نتمنى يخدموا الطياليس القدام نسيليق المنتوج نسيليق الثمن اشكون تتمنى كان كل شيء. ودروك ان شاء الله ملي غادي تعطى لابيل وغادي تعطى الاهميه للقلعه وغادي يداروا لي غوشيغش على الورد، بالنسبه لنا القلعه راه ورد اللي يمكن تعتمد عليه المنطقه. وهذه السنه ان شاء الله احنا في اطار باش نوجدوا يعني دفتر تحملات الكيد شارج ديال الماء ديال الورد باش ان شاء الله حتى غادي يتحمى هذا المنتوج. D'un autre côté, la création de fédérations et de chambres d'agriculteurs permettent à chacun de se consacrer à son activité et mettent en exergue l'importance de cette filière qui peut ainsi être reconnue et profiter des aides dont elle a besoin. وهذه الفيدراليه اللي تاسست في واحد الاطار العام وفي واحد البرنامج اللي هو برنامج المغرب الاخضر اللي عطى سيدنا الله ينصرو الانطلاقه ديالو. Ainsi, la fédération représente un grand nombre d'agriculteurs qui se sentent pris en considération et qui peuvent ainsi prétendre à des objectifs ambitieux pour aller encore plus loin.
في اطار هذه التنظيمات اللي تحددت الان ان المجموعه ديال الفلاحين، المجموعه ديال التعاونيات اللي منضويه تحت هذه الفيدراليه المهنيه 16 تعاونيه وجمعيه بمعدل 50 منخرط، بمعنى عندنا في المجموع الاجمالي 800 منخرط. هذا تيدل على ان الفلاح راه ولا وعى بالتنظيم وبالتكتل وبالعمل الجماعي التعاوني اللي في الحقيقه غادي يمشي به لقدام ويحاول ما امكانه يخرجوا من هذه الهشاشه ومن الفقر ومن الوضع المزري اللي فيه حاليا. Ainsi organisée, une commercialisation massive est devenue possible. Et c'est toute une population qui cale son pas sur celui de la rose. La culture vivrière s'est effacée pour faire place à une culture d'une toute autre envergure, drainant derrière elle tous les secteurs de la région. الورد مفتاح لغد افضل بالنسبه للجماعه، هذا يستدعي يعني الاهتمام واعطاء الاولويه التي تستحق للنهوض بعصرنه الفلاحه وتشجيع التعاونيات والعمل التعاوني العصري بالتقنيات الحديثه لكي يعني نحسن موضوعيه الساكنه ونرقى للوضعيه اللي تنطمح لها في المنطقه. Désormais, les roses à la beauté fragile et au charme éphémère peuvent traverser les montagnes et on peut concevoir une production à grande échelle. S'il a fallu adapter les méthodes ancestrales, la vocation est restée intacte parmi les enfants de la rose. يعني ماشي الورد عندنا بالنسبه حنا راه تجاره ولا بالنسبه لنا راه فلوس كما تنقولوا، وانما بالنسبه لنا شي حاجه او فون دو كور كما تنقولوا. Comme toutes les activités saisonnières, la cueillette des roses est synonyme d'activité intense et très motivante pour les habitants. Il est donc bien naturel que ceux-ci vivent cette période comme une grande fête. Fidèle à cette dynamique de développement et porté par son succès, le Festival des Roses est né et a perduré, couronnement ultime de toute cette population qui a su s'unir pour faire d'un jardin une opportunité. طول المهرجان يجي المهرجان الورد يجي الموسم الورد ميغوري الله العمر 1054 عام العمر تيتي المهرجان القلعه اريتي يغفو سكواس يغف ارسل المسائل الورد ارسل السواح برا ولا ويت مازير القلعه توسن الورد المهرجان الموسم كل متى سكواس لان. Occasion magique de rendre hommage à une fleur exceptionnelle et aux femmes et aux hommes qui perpétuent une tradition ancestrale, le Festival des Roses est aussi une vitrine formidable pour le monde et un moyen de promotion et de communication unique. En célébrant la rose, on célèbre la nature qui sait se montrer généreuse. On célèbre le courage et la persévérance des femmes et des hommes qui sont restés fidèles à leur culture. Et on célèbre l'union et le talent de tous ceux qui, chacun dans sa spécialité, ont su s'inscrire dans le cercle vertueux que la rose a dessiné pour faire vivre une large population. يتويسن الورد مسفل السوين كيقان الشعراء بركات كل دار نقول مقار الورد قلعت مقولة. لأن الورد عنوان المحبة والجود، أنا اختاريت نغني ونكون في مهرجان الورود. قلعة مقونة بالورد والمحبة مسكونة. مرحبا وسهلا بكم معنا في مهرجان الورود. موعدنا إذن في عروس المهرجانات، موعد الأصدقاء والعائلات. المقار الورد قلعة مقونة. إقليم تنغير يرحب بكم في مهرجان الورود بقلعة مقونة.